The lead from Brabham and Rindt and Oliver. And along the bottom straight there, it's Oliver in fourth place, Hulme is fifth, and Regazzoni is sixth with the second Ferrari. Jacky Ickx, very, very determined to get out in front. You saw the way he fought Brabham off at every point. He was going to get out. ready. Ist jetzt grüner, direkt